pasa en dei moi. Bika mi na a se fu mi, mi pasa en moi, lobiwan. Amen. We dini wan bun Gadu, wan taanga Gadu, wan makiti Gadu. A Gadu di tyai wi kon baka tide bakadina. Na ya we gi en gaantangi, lobiwan, fu san ai du a ini a libi fu wi. Amen, lobiwan. Tide bakadina wo luku wan pisi fu fa u mu sabi a Gadu ya, lobiwan. Amen. Wo luku wan pisi na ini a pisi de tide bakadina. Amen. Fosi u go moo faawe, mi o poti a wowtu ya a ini Gadu anu, bika na en mu taki, a ná mi mu taki en. Ma a de en di mu taki en wowtu fu a kon kiin tide bakadina. Aleluya. Gadu, mi e gi i gaantangi tide bakadina fu di i de wi ala sani. Gadu, boiti yu tide bakadina no wan taa Gadu no de. Boiti yu tide bakadina no wan taa Masra no de. Papa, i de a wan di fiti glori en a wan di fiti grani, Masra. Gadu, we prijs yu nen tide bakadina, baka taki na yu na Gadu en na yu na Masra. Gadu, we sabi a wowtu fi i tide bakadina, mi akisi fu teki contrôle ne en, Masa, taki a no mi sa taki, ma yu Yeye Gadu sa taki doro mi tide bakadina. Gadu, taki yu wowtu enke fa i wani, utiliser mi, teki contrôle na ini mi tide bakadina, Gadu. Taki a no mi sa taki en, ma yu Santa Yeye sa taki yu wowtu enke fa i wani. Papa, gaantangi fi yu, Gadu, mi de ya tide bakadina enke wan kanaal. Gadu, meki yu wowtu lon pasa en kisi libi na pe yu wani tide bakadina, Masra. Teki a baa tide bakadina, meki a wani fu yu pasa. A ini Yesus nen. Aleluya. Glori gi Yesus, lobiwan. Amen. We dini wan bun Gadu, we dini wan makiti Gadu, a Gadu di de Gadu tide bakadina, boiti en no wan taawan no de, boiti en no wan taa Gadu no de tide bakadina, lobiwan. We dini wan taanga Gadu. Aleluya. Glori gi Yesus. Sabi, tide bakadina wo luku na ini Johannes kapitel 18 go doo 31 anga 32 na ape. Aleluya. A taki na tapu de taki, da waarheid sa meki yu kon fri. Aleluya. Da Yesus taki gi den Dyu disi ben bribi na en taki, efu un go doro na ini mi wortu, dan un de mi disipel fu tru. En un sa sabi da waarheid, en da waarheid sa meki un fri. Aleluya. Amen, lobiwan. Yu e si taki a ini a pisi ya, Masa Yesus be taki gi den Dyu fi en taki. Masa Yesus be taki gi den Dyu fi en taki. Den Dyu fi en di be e biibi ne en taki, efu den go na ini en wowtu, a taki efu den go a ini a wowtu fu en, da den de en disipel fu tuu. Amen, lobiwan. A taki en den sa sabi a tuu, en a tuu sa meki den kon fri. Amen, lobiwan. Efu i luku tide dei, fu mi anga yu mu kon de fri na ini u pakiseli, na ini a libi fu wi, da u mu go na ini a wowtu fu Gadu, lobiwan. U mu leli fu sabi den sani fu Gadu, u mu leli fu sabi a Gadu ya. Amen. Fu u mu kon sabi a Gadu ya, da u mu de na ini a wowtu fu Gadu. Amen, lobiwan. Sondee fu u de na ini a wowtu en de na ini a tuu, fu sabi a tuu di Gadu e taigi mi anga yu, u ná man de fri na ini wi, lobiwan. Ma a momenti di u e luku a wowtu fu Gadu, u e suku fu sabi den sani fu Gadu, u e suku fu sabi sama na a Gadu ya, lobiwan, da mi anga yu e kon de fri. Amen. Bika ala den sani di u be e denki a ini u pakiseli, ala sani di be e toobi mi anga yu, sani di u ná be man fusutan, ala den sani ya de a ini a wowtu fu Gadu, lobiwan. Fu dini a Gadu ya, u abi fu kon leli sabi a Gadu ya, sama na a Gadu di mi anga yu e dini, lobiwan. U abi fu kon sabi sama na a Gadu di u e dini. Efu u ná sabi a Gadu di u e dini, da a leti enke u ná man go moo faawe na ini a pasi fu Gadu. Amen. Da a leti enke mi anga yu o de a ini wan twijfel, bika u ná e suku fu sabi a Gadu ya. Lobiwan, fu sabi a Gadu ya, mi anga yu, na a wowtu di Masra fika gi u anga en namo u kan kon sabi a Gadu ya, lobiwan. I sa yee na taawan fu a Gadu ya, ma yuseefi mu wani sabi sama a Gadu ya de. Fa u kan kon sabi Gadu na te u go a ini a wowtu fi en. Da yu e leli fu si den sani di Gadu be du, den sani di Masra man du, den sani di Gadu taigi mi anga yu fu u du, den sani pe u sa feni kaakiti, den sani pe u sa go moo faawe. Amen, lobiwan. Na ini a wowtu fu Gadu namo u sa feni den. En mi anga yu mu kon leli sabi sama na a Gadu ya. Amen. U mu kon leli sabi san a Gadu ya du. Da te mi anga yu abi wan problema, abi wan situwasi, da wi o sabi a Gadu fu wi taki a Gadu ya, a be du so na ini en wowtu, mi e biibi taki a seefi Gadu ya, a sa du en gi mi owktu. Amen, lobiwan. Fi i luku a ini a wowtu fu Gadu, da yu e si taki den man fu Gadu di be kon koosube fu Gadu, den be sabi sama na a Gadu ya. Amen, lobiwan. Den be sabi sama Gadu be de. Den be si den wonduu wooko fu Gadu a ini a libi fu den. Soseefi Masra wani du bigi wonduu wooko na ini a libi fu mi anga i, lobiwan. Ma efu u ná sabi a Gadu ya, da fa u sa wani du wonduu a ini a nen fu Masra sondee fu u sabi taki na sowan Gadu yu e dini? Amen, lobiwan. Mi anga i no mu wani kon sabi Gadu doo wan taa sama, ma u mu sabi Gadu doo wiseefi. Amen. Wan taawan be kon toigi gi i wan dei taki Yesus e kai yu, i kon na Masra. Lobiwan, now a de gi yu now fu leli sabi a Gadu ya, fu si taki a Gadu san u e dini, a ná de wan zomaar Gadu. Fa u mu wani sabi Gadu, lobiwan, na ini a wowtu fu Gadu leti enke fa ai taigi mi anga yu. Amen. Fi i luku na ini a wowtu, da yu e si taki Petrus be e dini Gadu, a be de koosube anga Masaa Yesus, ma Petrus no be sabi Yesus. Amen, lobiwan. Wan ten be pasa pe Petrus no be sabi Yesus. Te na pe den be kisi en tyai gwe seefi, a be taki: Masaa, mi o dede anga i de, ma di tuutuu be doo, lobiwan, Petrus be taki a no sabi en. Amen. Ma terwijl a ten di Petrus daai baka fu suku a Gadu ya, fu sabi sama na a Gadu ya, Petrus be si a glori fu Gadu. Petrus be kon fusutan sama na a Gadu ya, en a no be de a seefi Petrus moo. Amen. Terwijl den man ya be e waka, da yu e si taki a kaakiti fu Gadu be de abaa den so taanga, so machtig, taki pe den be e waka de, a kaa seefi, lobiwan, a kaakaa fu mi anga i di de a doti ya, ne en be e meri den sikiwan. Amen. Mi anga i mu leli sabi a Gadu ya, lobiwan. A Gadu ya wani du bigi sani a ini a libi fu mi anga yu, ma efu u no sabi a Gadu di u e dini, lobiwan, da fa u o man kon moo koosube fi en? Amen. U mu man abi confiance na a Gadu ya. Amen. U e dini Gadu. U e taki u sabi en, lobiwan, ma i si te tuutuu doo, kande i pasa wan situwasi, pe kande i si a situwasi i be abi biibi, ma wan momenti doo, pe kande Gadu be wani si efu a biibi fi i be o go moo faawe pe i lasi ati, da son yuu yu e kon bigin kaagi. Amen. U e kon bigin kaagi, da yu e si taki mi anga yu e kon feegete sama na a Gadu di u e dini. Amen, lobiwan. Ma a Gadu ya de Gadu. A de Gadu na ini a libi fu mi anga i, lobiwan. Meke u kon koosube fu a Gadu ya fu sabi sama na a Gadu di mi anga yu e dini. Taki a Gadu di mi anga yu e dini, a ná wan peepee Gadu, ma a de wan Gadu di abi makiti. A de wan Gadu di abi taanga, a de wan Gadu di abi kaakiti. A bun fasi fu a Gadu ya a ini a libi fu mi anga i, lobiwan, a ná abi kaba. A Gadu ya ná kaba na ini a libi fu mi anga yu. Amen. Meke u kon sabi a Gadu ya na ini den ten di u e libi ya, lobiwan. Meke u suku fu sabi sama na a Gadu di u e dini. Meke u kon koosube fu a Gadu ya fu taki anga en, fu begi, fu kai nen, fu si den wonduu wooko fi en, taki a de wan bigi makiti Gadu di u e dini, lobiwan. A Gadu ya, den sani di a du, a ná Anansi toli, ma wi seefi mu wani kon sabi fu si san a Gadu ya du. En den seefi sani de, a taki a sa du den tu na ini a libi fu mi anga yu. Amen, lobiwan. Gadu wani du a seefi wooko de na ini a libi fu mi anga yu tu, lobiwan. Amen. Efu mi anga i ná opo fu a yeye fu Gadu teki abaa a ini wi libi, fu gi Gadu a peesi pe a mu teki, Da u o go e seki a Gadu ya, u e dini en namo, ma u ná a confiance ne en tapu. Amen. Ma meke u abi biibi na a Gadu ya tapu fu si taki a Gadu di mi anga yu e dini, a de wan makiti Gadu fu tuu. Amen, lobiwan. Glori gi Jesus tide bakadina. No wan taawan no de enke a Gadu ya, a de a Gadu di fiti glori, a wan di fiti grani. Amen, lobiwan. Da wo luku na ini 2 Korinte, kapitel 6 na ape, vers 1, da wo luku na ini a pisi ya san Paulus be taki, lobiwan. Amen. En moo faawe a taki taki, we danleki wrokoman makandra nanga en, wi begi un tu dati un no teki da genade fu Gadu fu soso. Bikasi a taki mi ben yere yu na da juiste ten. En na ini da dei fu ferlusu mi ben sorgu fu yu. Luku now, da juiste ten de. En luku now, da dei fu ferlusu de. A taki, wi no gi den okasi fu naki futu fadon, sodati den no sa gi da wroko fowtu. Haleluya. Ma wi sori bun fasi na ini ala sani leki dinari fu Gado, na ini furu pasensi, na ini pina, na ini nowtu, na ini trobi, na ini fonfon, te den sroto wi na ini dungru oso, na ini opuulu, na ini tranga wroko, na ini wakti, na ini faste, doro krin fasi, doro koni, doro pasensi, ini pina, doro bun ain, doro da santa yeye, doro tru lobi. Amen. A wowtu ya e go moo faawe, lobiwan. Amen. Efi i luku na ini a pisi wowtu ya, da yu e si taki Paulus e taigi wi na ya san den be miti fu Gadu ede, lobiwan. Amen. Fu dini a Gadu ya, fu leli sabi a Gadu ya, lobiwan, mi anga yu o miti sani. Ma na ini a sabi fu Gadu, Gadu o pulufu yu luku efi i wani sabi sama na en fu tuu. Amen. Yu e si taki den baala ya be miti sani na ini a evangelie ini, lobiwan. Den be miti sani na ini den libi, ma noiti den ná be gi aba, bika den be sabi sama na a Gadu di den be e dini. Amen. En Gadu e taki ya taki a be e kon na a juiste ten. Amen, lobiwan. Na ini dungu osu den be sooto den. Den be teki fonfon. Den be miti omen sowtu sani. Ma toku den á be gi aba, den be holi doo. Omen sani be miti den baala ya fu di den e taki a tuu. Den be kai den bali seefi taki u á mu taki a sani de moo. Den be du omen sowtu sani anga den, ma noiti den á be gi aba, lobiwan, den be tan taki fu Gadu doo. Amen. Bika den be sabi a Gadu di den e dini. Amen, lobiwan. Mi anga yu tide dei, Gadu wani taki u mu sabi en na a fasi ya owktu, lobiwan. Gadu wani taki mi anga yu mu sabi en, efu den e sooto wi na dungu osu, u mu sabi taki a Gadu fu mi anga yu, noiti a ná o fika wi de. Winsi san den e du anga u, winsi toobi yu o miti, kosi, fonfon, i mu sabi taki a Gadu di yu e dini, a de wan tuu Gadu, a de wan Gadu di noiti ná o fika yu. A ná a san yu o miti na ini a libi, fu a di yu e taki a tuu ede, yu á mu feele taki Gadu no de anga yu, a de leti na ape, lobiwan. Amen. A ini den taanga ten di mi anga yu e miti, na ape u mu man taki ete fu a Gadu ya. Na ape u mu man sabi a Gadu ya ete, lobiwan, fu kai en kon koosube na mi anga yu. Amen. Gadu wani taki mi anga yu mu kon sabi sama na en. Amen. Den man ya be sabi a Gadu fu den, fu dati meke den ná be e twijfel, lobiwan. Den kisi Saulus anga Silas, den poti den a dungu osu. Terwijl den poti den man ya a dungu osu, den be sabi a Gadu di den be e dini, lobiwan. Di mindii neti doo, san den du? Den opo, den begi, den kai a den Gadu, den prijs den Gadu. Bika den sabi taki a Gadu fu den, den be sabi sama na en, taki a ná o fika den na ape. Amen, lobiwan. Terwijl mindii neti doo, Gadu soi en glori. San pasa, ala den sooto kon opo. Amen. A Gadu ya kon du en wooko, lobiwan, fu soi taki ne en na Gadu. A momenti di mi anga yu e biibi, u e poti fitoow na Gadu, da na ape Gadu wani mi anga yu, lobiwan. A ná san u e pasa meke u sabi taki a Gadu di yu e dini, a ná fika i noiti. A Gadu di yu e taki fi en, a ná fika i noiti, lobiwan. A ná abi sowtu sani di o seni gi yu. A ná abi o makiti a u de. A ná abi o taanga a u de. A ná abi o sowtu fasi a o feti a ini a libi fu yu. Ma wan dei a sani di o abi fu sabi sama na a Gadu di yu e dini. Wan dei a sama di e feti yu o abi fu boigi. Wan dei a sama di e puubei yu, a o abi fu sabi a Gadu di yu e dini, taki na wan makiti Gadu yu e dini, lobiwan. A o abi fu boigi na fesi a tron fu Gadu. En wanten okopi a o kon na i doo mofu. Wanten okopi enseefi o kon toigi na fesi fu yu, taki na so mi be e du anga yu. Ma yee, ala den sani di mi du, noiti a ná man pasa a ini a libi fu yu. Bika yu sabi a Gadu di yu e dini, lobiwan. Yu sabi a Gadu di yu e fitoow. Yu sabi a Gadu di yu e holi na en. Amen, lobiwan. Gadu wani taki mi anga yu mu holi na en, lobiwan. A wani taki mi anga yu mu kon koosube na en. A wani taki mi anga yu, u mu si a Gadu ya enke a moo gaan sani a ini a libi fu wi. Amen. Gadu wani taki mi anga yu mu sabi en na ini ala den ten, lobiwan. Te u gi Gadu a peesi, da yu e si taki Gadu e wooko. Ma a ini a momenti pe mi anga yu e kon lasi howpu baka fu teke a feti, da na ape u e lasi a feti, lobiwan. Amen. Pe u e twijfel taki u á feti ya, mi feti omen ten, da a sikin fasi e wani kon teke a baa, bika a feyanti ala yuu ai wani teke glori, ma a glori di mu teke, a de a Gadu ya di mu teke a glori ya, lobiwan. Amen. Fu nu leisi i pasa a ini wan sani, pe pina e doo na a kaba, da na ape son yuu kande i de a ini wan siki ofu san yu e pasa a ini, da na ape yu e luku taki a feyanti e plofu fu kon teke en glori. Amen. Bika son yuu na ini ala den feti di i pasa, da na ape kande na wan deesi i be mu feni, da a sama e kuku wan deesi na anda fu di Satan si taki a ten fu Gadu koosube, da ai wani kon teke a glori fu Gadu. Da ai tyai wan deesi kon gi i taki luku ya, teke a deesi ya da i diingi. A sani ya gawgaw a yeepi i anga a problem ya. Amen. A wani kon teke a glori fu Gadu. Ma Gadu noiti nái gi en glori, lobiwan. Amen. Winsi san e kon meke mi anga i fitoow na a Gadu ya taki a Gadu di u e dini a de Gadu, lobiwan. A ná abi den e kai taki kon, meke mi seeka so gi yu. Kon, a sani ya a ná bonu sani, a wan kowownu sani. Kon, a ná taanga seefi. Fitoow a Gadu di yu e dini, lobiwan. Efu a Gadu ya á man yeepi mi anga yu, dati wani taki ná wan taa sama o man yeepi mi anga yu. Bika Gadu ne en meke ala sani. Gadu ne en si ala sani na ini a goontapu. Amen, lobiwan. Meke u sabi a Gadu di u e dini, taki u nái dini wan zomaar Gadu, ma u e dini wan Gadu fu gadu. Amen. U e dini a Gadu di abi makiti. U e dini a Gadu di e libi fu tego. A Gadu fu mi anga i, lobiwan, a de wan Gadu di dede, ma a de wan Gadu di e libi. Amen. Meke u holi taanga na a Gadu ya. Ai go wi bun, u e holi doo. A ná e go yu bun, holi doo, lobiwan. Gadu noiti ná kai fu kon fika de. Amen. A kai yu fu soi en glori na libisama. Taki a de Gadu fu tuu. Ná wan taawan de enke a Gadu ya, lobiwan. Meke u fitoow ne en namo en poti wi biibi ne en, da u sa si taki a de Gadu fu tuu. Haleluya. Gadu ya e libi, no wan no de enke en, en no wan no sa gersi en. En wawan na Gadu, en wawan fiti ala glori. Haleluya, glori fiti a nen fu Yesus. A taki moo faawe taki na ini 1 Korinte kapitel 6, we bigin na 9 go doo 11. A taki na ape taki, Aleluya. Na ini 9, ye na ape. A taki na ape taki, u no sabi dati den suma disi no de letfadiki, no sa kisi da kownu kondre fu Gadu leki en erfenis? A taki no koli unseefi, no den huruman, no den afkodrei suma, efu den sutadu suma, efu den suma disi lostu tra man, efu den sodomiet suma, efu den fufuruman, efu den ogriman, efu den drunguman, efu den spotuman, efu den man di suku moni ondro tafa, no sa kisi da kownu kondre fu Gadu leki wan erfenis. Haleluya. Amen, lobiwan. Masra e taigi mi anga yu a taki, a taki u no sabi dati den suma disi no de letfadiki no sa kisi da kownu kondre fu Gadu. Amen, lobiwan. Masra e taigi mi anga yu a taki, efu u ná sabi taki den sama di de kiin, di no de kiin no sa kisi a kownu kondre fu Gadu. Amen, lobiwan. Mi anga yu di ná e tyai yuseefi bun. Gadu e taigi yu a taki, efu u no sabi taki, efu i ná e tyai iseefi bun, i ná o kisi a kownu kondre fu Gadu. Amen, lobiwan. A taki ná koli unseefi. Amen. Ná den huluman, ná den afkodreiman, ná den sutadu. Amen. Ná den man di e lostu taawan, ná den sodomiet suma, ná den fufuuman, ná den gridiman, ná den dunguman. Amen. Gadu e taigi mi anga yu a taki, mi anga yu di be ferlusu kaba, lobiwan, meke u ná daai go a ini den libi ya moo. Ma meke u holi na a Gadu di u e dini, lobiwan. Amen. Meke u tan dini a Gadu di u e dini. Puu den sani di Gadu ná wani na ini a libi fu mi anga yu. Amen. Fu sabi a Gadu ya, lobiwan, mi anga yu abi fu de leti gi Gadu. Amen. U abi fu de leti gi Gadu. Ala den sani di be de enke wan hendel gi wi, u mu puu ala poti na wan sei. Ala den wooko, den fisiti wooko di Masra e taki ya, u mu poti ala na wan sei, lobiwan, efuso u ná o man feni a kownu kondee fu Gadu. Amen. A Gadu di mi anga yu e dini, a de wan bigi Gadu. En a Gadu ya, fu u mu sabi en, lobiwan, a Gadu ya abi en weiti. A Gadu ya abi en weiti di ai wooko anga en. Amen. Mi anga yu no sa taki u sabi Gadu, da yu e hulu ete, yu e du afkodrei sani ete, yu e du omen sowtu sani ete di Gadu á lobi. Amen, lobiwan. Da fa i sabi Gadu, fa i sabi en? Amen. Efu ala den libi di Masra e taki ya de a ini wi libi ete, da fa u sa sabi Gadu? Amen. Gadu ná wani taki mi anga yu de anga den libi ya, a wani taki u mu puu ala den libi ya, lobiwan. Efuso u ná o man doo na ini a kownu kondee fu Gadu, u ná o man feni wan peesi na ini a kownu kondee fu Gadu, lobiwan. Ibii sani di de a ini yu libi di yu e si taki, ei, a sani ya ná e go anga Gadu, puu en na ini a libi fu yu. Amen. Fu sabi a Gadu ya, mi anga yu abi fu puu ala den sani di de a ini a libi fu wi, lobiwan. U abi fu poti giili a wan se, u abi fu poti fufuu, hulu, ala den sani di Gadu e taki ya, ala abi fu go a wan se, lobiwan. Teki moni na ondoo tafa. Amen. Pe yu á be mu teki moni, i go teki de paa, yu oli sidon fi i taa. Nono, Gadu á wani den libi de, baala anga sisa. Meke u begi Gadu meke a yeepi wi. Amen. Meke a puu ala den fasi de. Fu sabi a Gadu ya, u abi fu de tapu a peesi di Masra wani, mi anga yu, lobiwan. U no sa taki u sabi Gadu, da omen sowtu sani de a ini a libi fu mi anga yu ete. U e koli wiseefi. Bika efu u denki taki na Gadu u e koli, a ná Gadu u e koli, a useefi u e koli. En Gadu ná wani taki mi anga yu mu koli useefi, a wani taki u mu kon tapu a fasi di a wani mi anga yu. Amen, lobiwan. Meke u dini a Gadu ya, meke u holi doo na a Gadu ya. Amen. We go moo faawe na ini 1 Korinte kapitel 8. Wo bigin a vers 1 de. A taki na ape taki: Now fu taki abaa den sani disi, den ofrandi gi popki, wi sabi dati wi alamala abi koni. Koni de meki bigi fasi, ma lobi de bow moro tranga. Efu wan suma denki dati a sabi ini sani, a no sabi noti ete leki fa a mu sabi en. Ma efu iniwan suma lobi Gado, Gado sabi en. Haleluya. Fu dati ede, fu taki abra fa wi kan nyan den sani disi den meki leki ofrandi gi den popki, wi sabi dati wan popki no de noti na grontapu, en dati wan Gado nomo de. Bikasi alwasi furu sani de disi den kari Gado, efu den de na ini hemel, efu na grontapu. Bikasi furu Gado de, en furu Masra de. Ma wan Gado da Tata nomo de gi wi, en alwasi, en ala sani ben komopo fu en, en wi de na en ini, en wan Masra Yesus Kristus disi ben meki ala sani, en a ben meki wi, en a ben meki wi. Ma ala suma no sabi dati, bikasi wantu fu den suma konsensi no de fri fu da popki, en den nyan disi te leki tide wan nyanyan disi ben de wan ofrandi gi popki, en den swaki konsensi kon pori. Amen, lobiwan. Haleluya. Amen. Fi i luku a ini a pisi wowtu ya, da Masra e taigi mi anga i ya taki, now fu taki abaa den sani fu den ofrandi gi den pobiki. Amen. A taki wi sabi dati ala sama abi koni fu meki bigi fasi, ma lobi bow koni kon moo taanga. Amen. Ala sama abi koni, lobiwan. So yu te a man abi koni, da ai opo enseefi, ai hei enseefi. Te beina kande i ná man taki anga en. Ma a lobi fu Gadu, dati e bow wi kon moo taanga. Amen. A taki efu wan suma denki dati a sabi ini sani, a no sabi noti ete. Amen. A mu sabi en. Amen. So yu a peesi pe mi anga yu e denki taki u sabi ala sani, u ná sabi ala sani ete o. Amen. U ná de noti ete, na Gadu ne en sabi ala sani. Amen. A taki ma efu iniwan suma lobi Gadu, Gadu sabi en. Amen, lobiwan. Efu iniwan sama lobi Gadu, Gadu sabi en, lobiwan. Amen. Gadu e wooko doo en lobi. A taki fu dati ede, taki abaa fa wi kan nyan den nyanyan disi den meki leki ofrandi gi den popki. Amen. Fu tuutuu, lobiwan, mi anga yu, efu u ná de anga ain tide dei, da yu e go nyan ofrandi di iseefi no sabi taki na ofrandi de ape. Amen. Bika a abi fulu leisi pe Gadu mu tyai wi en pe Gadu seefi mu gi u koni. So yu kande i go a dede osu, en a abi den dede osu pe den e towe nyanyan, den sani de gi den, di den e taki den e towe gi dedewan fu a kon nyan. Amen, lobiwan. Da kande na ini a patu pe den towe gi dedewan, na ini a patu de mi anga yu a seefi nyan de u nyan tu. Amen. Na ini a patu de na ape u nyan a seefi nyanyan tu. Amen. A dati meke Gadu mu gi u koni. Amen. Bika a abi son yuu, Kande pe den, a sama di ná biibi, da kande den boli nyanyan poti go, da yu enke kresten di go, da kande a tafaa pe den boli poti, i go na ape, i go teki sani go nyan de, lobiwan, i nyan wan pobiki nyanyan pe iseefi no sabi taki i nyan wan ofaandi nyanyan. Amen. Bika a wan ofaandi den e tyai fu koti a nyanyan towe a doti. Amen. Mi anga i mu kon de anga koni tide dei. Amen. Meki Gadu yeepi u taki te u e go, efu na pe wan sama de di ná biibi Gadu, kande a lasi libi na ape, lobiwan, meki u sabi san u e nyan. Meki u sabi san u o diingi na ini a momenti de. Amen. Bika efi i go na ini a tafaa pe den seti a makandii nyan, da na ape den e nyan afu di o kaba, na ape den o towe afu tu. Amen. A dati meki te yu o boli, efu na osu den sama de, a betee i boli da i tyai go gi den na osu fu a sama di lasi a sama de. Ma a momenti pe i tyai en go a public, lobiwan, na pe den wan di á sabi Gadu de, na san di i ná poti denki, a dati den o du anga a sani de. En mi anga yu o nyan wan nyanyan di useefi no sabi. Amen. En Gadu e taigi u na a pisi ya taki pobiki ná de noti na ini goontapu. Amen. Den sani di den e towe nyanyan gi, den e kai Gadu, den e kai den omen sowtu sani e towe nyanyan gi den, den sani de no de noti, lobiwan. Amen. Ma mi anga i mu de anga ain na ini den ten ya fu sabi san u e nyan. Sabi sowtu sani u e nyan, lobiwan, so yu o nyan wan nyanyan fu wan ofaandi di iseefi no sabi taki i nyan en. Amen. Meki Gadu gi u a koni, meki a gi u a sabi. Sabi, u enke kresten, te yu o boli, i sabi taki a nyanyan di i boli ná fu go a doti. Ma a sama di ná sabi Gadu ete, ala yuu a o tan du san di ai du. Ma yu di no sabi, da yu o go, da i go fu na tafaa i go disi, a sani ya boli moi baya, mi o teke en mi nyan. Di i nyan en, i nyan wan pobiki, i nyan wan ofaandi nyanyan di iseefi no sabi taki a ofaandi nyanyan i nyan. Amen, lobiwan. Ma meki Gadu yeepi mi anga yu taki u sa man de anga ain fu sabi den wooko fu a feyanti. Amen. Efu u ná sabi den, da a o tyai wan buuya gi mi anga yu. Amen. Ma meki Gadu yeepi wi taki a sa man opo wi ain fu u man si, lobiwan. Fu man leli sabi den sani ya, fu man de akisi Gadu fu a gi wi koni na ini den peesi pe u e go. Amen. Meki Gadu teke a baa gi wi na ini ala sani, bika sondee en, da u ná man waka a goontapu ya, a de wan dunguu peesi pe u e waka. Ma a momenti di u sabi sama a Gadu fu wi de, ala yuu baka a o puu wi, en a o sikoli wi taki no, yu á mu go de, yu á mu teke a sani de, yu á mu fait partie na ape. Amen. Meki Gadu teke a baa, lobiwan, da a tyai wi. Meki a yeepi wi. Winsi i go a ini somen sani ya seefi, ná ala peesi i mu go te da i go, da i go nyan. Amen. Ná ala gaan bigi feisi di den e oli da i de ape da i go nyan na ape, lobiwan. Yu o nyan san i ná mu nyan. San di Gadu ná lobi, Gadu abi feyanti anga den sani ya. Amen. Meki Gadu yeepi mi anga yu taki u ná go na ini den sani ya, ma Gadu sa gi u a koni anga a sabi taki te u e go u sa man de anga ain, lobiwan. Amen. A Gadu di u e dini ya, a de wan makiti Gadu. A taki wan Gadu namo de. A taki wan Gadu namo, wan Gadu da Tata nomo de gi wi, en ala sani de komopo fu en, en wi de na en ini, en Masra Yesus Kristus disi ben meki ala sani, en a ben meki wi. Amen, lobiwan. A wowtu ya e go moo faawe ete. A o stop en na a pisi ya, fu a mu go moo faawe, ai langa e gwe. Amen, lobiwan. Haleluya, we go moo faawe ete. A ini a pisi, ini Efese. Haleluya, meki Gadu yeepi wi, lobiwan, taki u sa man de anga ain fu tuu. Haleluya, kisi glori Masaa. Na ini Efese 17 na ape. Na ini Efese 3, vers 17. Haleluya. Ai taki na ape taki, sodati Kristus sa libi na ini un ati doro bribi. En sodati un sa lutu en bow na tapu da fondamenti fu lobi. Haleluya. En sodati Nanga ala den santa wan, u kon sabi da bradi, nanga da langa, nanga da hei, nanga da dipi, nanga da hei. Amen. Fu sabi da lobi fu Kristus disi de pasa wi fusutan, en dati u sa furu nanga ala da furu fu Gado. Amen, lobiwan. Ai taigi yu taki, sodati Kristus sa libi na u ini, na ini wi ati doo biibi, lobiwan. Amen. Masaa Yesus sa libi na ini mi anga i, lobiwan, doo biibi. En sodati u sa lutu en bow na tapu da fondamenti fu lobi. Amen. Masra wani taki mi anga i mu bow na tapu a fondamenti fu lobi. Amen, lobiwan. Sondee lobi u no man du no wan taa sani. En Gadu na lobi, pe Gadu e tan, lobi de ape ala yuu, lobiwan. Ala yuu efi i luku na ini Gadu wowtu, da ai taigi mi anga i fu lobi ala ten. Bika lobi na a basis fu a hii biibi fu mi anga yu. Efi i ná a lobi, lobiwan, i no man go moo faawe anga Gadu ya. Amen. A taki sodati Kristus sa libi na ini u ati doo bribi. En sodati u sa lutu en bow na tapu da fondamenti fu lobi. A taki moo faawe taki, en sodati nanga den santawan u sa kon sabi da bradi, nanga da langa, nanga da dipi, nanga da hei. Amen, lobiwan. Mi anga i di e dini Gadu, we kon sabi ala sani, lobiwan. Noti fu a Gadu ya no kibi gi mi anga yu. Amen. A ná abi omen dipi a sani sa de, Gadu o tyai en kon. A ná abi omen baadi a de, Gadu o tyai en kon a kiin. Amen, lobiwan. A Gadu di we dini na wan Gadu di ná abi kaba. A wan Gadu di noti nái kibi ne en fesi. A de sama a de. En a de a Gadu di e tyai mi anga yu. Mi anga yu di e dini Gadu, sani ná kibi gi wi. Gadu ná kibi ná wan sani gi mi anga i, lobiwan. Masaa Yesus gi u ala sani. Te i yee sani e mankeli mi anga yu, omdat u ná go suku en fu leli sabi en, da a sani e mankeli mi anga yu. Ma a momenti di u go suku fu sabi a sani, da we kon fusutan now taki, oo, a Gadu ya na so a be e taki ya. En da so yu, a ini a sani di kande i de a ini wan problem, a oplossing fi en de leti na ape, ma fu di u ná go suku en, da i ná man sabi en. Ma Gadu ná kibi ná wan sani gi mi anga yu. Omen faawe a de, omen baadi, omen langa, omen dipi, Gadu sabi en. Amen. A taki fu sabi da lobi fu Kristus disi de pasa wi fusutan. Amen. A lobi fu Gadu, lobiwan, fu mi anga i bigin fu taki fi en, da a ná abi kaba. Bika a Gadu ya lobi ala sama. A lobi fu Gadu, a ná de namo taki na i famii, ofu kande na a sama di i wani namo namo, kande a di i lobi, na dati Gadu de, noiti. A lobi fu Gadu go doo te a den kiiman. A go doo te a den lawman. A go doo te a ini den sama di e buuse yu. Amen. A lobi fu Gadu, ai de anga mi anga yu na ini fusutan. Bika a fasi fa mi anga yu e denki, u ná e denki enke Gadu. Ma a fasi fa Gadu denki te a seni en manpikin kon pai gi ala sama a goontapu, efu a be de mi anga i, lobiwan, da u be o luku taki disi ya mi ná e pai gi en, dati de mi ná e pai gi en, kande u be sikiifi wan langa reis. Amen. Ma a Gadu ya no sikiifi reis. A de wan Gadu fu lobi. A de wan Gadu di u ná man kaba sabi a kaba fi en, lobiwan. Moo enke na dini a Gadu ya en holi taanga na Gadu. A taki en dati, en fu furu nanga ala da furu fu Gadu. Amen. Meke Gadu yeepi mi anga i, lobiwan. Taki u sa kon fuu tuu anga den sani fu Gadu na ini wi. Amen. Meke Gadu yeepi mi anga yu. Fu a lobi fi en di ai taigi mi anga yu ya, lobiwan. Fu sabi a Gadu ya u mu abi lobi. Amen. Efu u ná abi lobi, u ná man taki u sabi Gadu. En u e begi Gadu fu a yeepi wi fu gi u a tuu lobi. Bika a lobi fu mi anga i, lobiwan, efu wan taawan du wan gaan ogii leti, a lobi de kaba ape. Ma a lobi fu Gadu e go moo faawe. Bika efu na Gadu gi yu a deki ati fu i mu tan lobi a taawan de doo, na Gadu wawan namo sa gi yu a deki ati de, lobiwan. Ma a lobi fu mi anga yu, efu wan taawan du i wan gaan sani, ná wan sama mu koli yu. A de Gadu wawan namo di sa tyai pasa. Ma direct yu o taki taki, oo, ai, a dati i du anga mi, mi ná de a sitaafu fu dini Gadu. I sabi, mi anga yu e teke a peesi gawgaw. Ma a lobi fu Gadu, a ná de so. Amen. Fu dati meke u abi fu leli sabi a Gadu ya, lobiwan. Fu u mu leli sabi a Gadu ya, u abi fu abi den manii fi en. A o kostu omen yali fu kon de tapu a fasi ya. Ma Gadu, ini wan momenti pe mi anga i wani, lobiwan, a de kaali fu yeepi u na ape. Amen. Meke Gadu blesi u anga a pisi wowtu fu a bakadina ya. Haleluya. Gadu, gaantangi fu yu, fu yu wowtu tide bakadina. Papa, gaantangi fi i taki sondee yu, Gadu, u á man go moo faawe. Ma anga yu da u sa du ala sani. We blesi yu nen tide bakadina, we gi glori na yu, Masra. Gadu, we poti a wowtu ya na ini a anu fu yu, Gadu, fu go moo faawe. Papa, leli wi na ini yu wowtu, Gadu, bika u no sabi yu wowtu, ma yu Santa Yeye, Gadu, sa openbaar sani gi wi. Yu Santa Yeye namo, Gadu, sa leli wi na ini a wowtu fu yu. Papa, tide bakadina yeepi wi, Gadu, fu leli sabi yu. Gadu, yeepi wi fu sabi sama na yu. Yeepi wi fu kon fusutan sama na yu, a Gadu ya, Masra. Bika fulu leisi we taki wi sabi yu, Gadu, ma te a sani sipan, da na ape now we lusu. Ma Gadu, yeepi u taki u sa abi wan ati fu lobi, wan ati fu gi paadon, wan ati fu kon moo koosube na yu, Masaa, teke a baa ini wi, Gadu. Tide bakadina ala sani fu wi de a ini yu anu, wi waka, wi taki, wi pakiseli, Gadu, den denki fu u di nái bun. Ma Gadu, tide bakadina teke a baa ini den denki anga den pakiseli fu wi, Masaa. Da i go moo faawe, we gi glori tide bakadina taki na yu na Gadu, en na yu na Masra. Teki contrôle tide bakadina, Gadu, na ini a libi fu wi. Gadu, yeepi u, Masaa, teke a baa ini wi. A fosi Petrus, Gadu, a be meki mistake, ma a tweede wan, Gadu, a be tan dini yu. Gadu, yeepi wi, Gadu, taki u sa kon de a tweede Petrus owktu, Gadu. Wan sama di nái feele moo fu taki fu yu. Wan sama di nái gi abaa moo, Gadu, meki wi de a sama de tide dei, Gadu. Taki ala pe u o doo, Masaa, pe u o yee a nen fu yu. Gadu, ala pe u o doo, pe u o yee wan sani e pasa, Gadu, u sa man teki peesi na ape enke a leti fu a goontapu. Papa, yeepi wi, Gadu, taki yu o kenki sani a ini wi, Gadu, taki u ná o de a seefi sama moo. Ma yu o leri wi now, Gadu, fu sabi yu. Yu o leri wi now, Gadu, yeepi wi, Gadu, fu kon moo koosube na yu. Gadu, wi wani sabi yu, Masra. Wi wani sabi san na den plan fu yu na ini a libi fu wi. Wi wani sabi san na a wooko fu yu a ini a libi fu wi, Gadu. Teke a baa ini ibiiwan libi, Gadu, na tapu a platform ya. Gadu, ibiiwan di connect ya, Gadu, yu sabi den. Gadu, sowan na evangelist, sowan na omen sowtu sani di i kai den, Gadu. Sowan na fu poti ana tapu sikiman, Gadu, fu weki, fu kisi genade, fu feni deesi baka. Gadu, sowan na fu weki dede. Gadu, yu kai wi na ini omen sowtu difrenti sani. Ma Gadu, weki den sani ya na ini wi, Gadu. Weki den, Masra. Papa, teke a baa, Gadu. Taki a eenmaal kondee fu yu, Gadu, sa connect na ini a libi fu wi, Gadu. Taki ala pe u o go, eenmaal sa de ape fu wooko. Ala pe u o waka go, a kownu kondee fi i sa wooko na ape. Bika sondee a kownu kondee fi i, Gadu, da no wan bun sani ná man pasa a ini a goontapu ya. Fu dati meke i taki meke i kownu kondee kon. Gadu, meke a kon fu tuu na wi mindii, Gadu, en du san yu wani. Gaantangi fu yu a bakadina ya, Gadu. Taki yu o kenki sani na ini wi ati. Yu o kenki sani a ini wi pakiseli. Yu o kenki sani a ini wi denki, Gadu. Meke wi de a sama di i kai wi, Gadu. Ná a di u e si tide, ma a di yu o teki contrôle, a di yu o seni go a pe i wani, a di yu o meke pasi gi na pe pasi á be de. Gadu, tide bakadina u e gi a baa na yu, enke a yeepiman fu wi. U e gi a baa na yu di pai a prijs gi wi. U e gi a baa na yu di bai wi, Masra, kon fri tide dei. O Yesus, teke a baa. Teke a baa, Santa Yeye, teki contrôle. A wi mofu, Gadu, wi mofu. Santa Yeye, teke a baa, wi mofu. Gadu, son yuu wi mofu e taki sani di a á mu taki. Gadu, yeepi wi, stop den wowtu fu a feyanti di ai poti kon abaa wi tongo. Gadu, blokkeer den masaa ini a nen fu Yesus. Daai den masaa taki ibii wowtu Gadu di u sa taki pe a be e kon ogii, meke a kon a ini a leti fasi fu yu, Gadu. Ne a kon doo yu wowtu, Gadu. Kenki sani na ini a libi fu wi, Gadu. Bika wi wani si a glori fi yu abaa wi libi. Mi wani si a glori fu yu abaa mi sisa libi. Mi wani si a glori fu yu abaa mi baala libi, Masra. Teke a baa santa ye fu Gadu. Da i du san yu wani, Masra. Na dya wi de tide bakadina. Kenki wi, Yesus. Weri wan nyun koosi gi wi, Gadu. Puu den owlu susu, den owlu dyakti, Gadu, towe den tide neti. Gadu, u e poti faya gi den, Gadu, tide neti. Ibii bon fu pepe, Gadu, di be paandi a ini wan ati, Gadu, u e kapu den towe tide neti a ini a nen fu Yesus. A faya fasi, Gadu, fu wan libisama di á be de a wani fu yu, Gadu, u e kapu den pepe bon ya towe tide neti, Gadu. Taki den sa lasi den krakti, Gadu. Den sa lasi den krakti, Masra. Ma a bun froktu fu yu, Gadu, a sa paandi na wi ati, Gadu. Taki taawan sa yee fu yu, en den sa kon koosube fu sabi a Gadu ya. Den sa wani kon leri sabi yu, Gadu, te den sa yee fu yu, Gadu. U e biibi tide neti, Papa, taki yu o kenki sani, en yu o poti sani enke fa i wani, Papa. Kisi glori tide neti. Ini da nen fu Yesus. Haleluya. Glori gi yu nen, Masra. Kisi bigi nen, kisi krakti tide neti, Gadu. A de yu wawan, Masra, di mu du yu wroko tide neti. Teke a baa, Yesus. In Jezus' naam. Haleluya. Gadu blesi ibiiwan fu wi, lobiwan. Haleluya. Glori gi Yesus. Amen. Ala Fabrice.